איך שטיי יעצט דא אין חברון אין front פון די מערת המכפילה, ס'איז די ערשטע מאל איך בין דא און איך בין זוכה צו זיין אויף די פלאץ, די פלאץ איז בערך 4000 יאר אלט, איך בין געקומען נעמען א tour פון אברומי דאווידאוויטש, ער איז די most popular אידישע tour guide אין די גאנצע געגנט, אז איך בין שוין געקומען דא האב איך מיטגעברענגט א camera guy און אונז release ן עס לכבוד חול המועד פסח אז די עולם זאל enjoy ען. איין זאך וואס איז unique about די טאג דא visit ן איז אז די נייעס האט נעכטן נאכט געמאלדן אז היינט גייט זיין די most רעגענדיגע טאג אין די לעצטע 12 יאר. so איך ווייס נישט וויפיל אונז גייען קענען cover ן אינדרויסן but אונז גייען try ען צו cover ן די מערסטע וואס מען קען און איך בין excited, כ'מיין דו ביסט excited. קומטס מיט און מען גייט זען וואס חברון איז אלץ קום אריין. so דאס איז די מערת המכפילה וואס די בנין האט געבויעט הורדוס, און דאס איז געבויעט העכער די מערה וואס אינעווייניג אונטער די שטיין איז די מערה אליינס. ס'שטייט אין פסוק אין פרשת שלח, ויעלו בנגב, זיי זענען ארויפגעקומען פון די נגב, א לשון רבים, ויבוא עד חברון, און ער אליינס איז געקומען ביז חברון, א לשון יחיד. שטייט אין רשי, רשי זאגט, צוויי גוטע מרגלים, יהושע בן נון, וואס ער האט באקומען א ברכה פון משה רבינו, און כלב בן יפונה, וואס ער האט געדארפט דאווענען פאר זיין זכות. רשי ברענגט עס אז ער, דאס איז א מדרש, אז ער איז געקומען דאווענען צו קברי אבות. ער האט געדאווענט אז ער זאל נישט פארכאפט ווערן אין די עצת מרגלים. וואס איז געווען די עצת מרגלים? צו רעדן לשון הרע אויף ארץ ישראל. so איך זאג אייביג פאר מענטשן, זעלבע פסוק וואס כלב בן יפונה זאגט, טובה הארץ מאוד מאוד, די לאנד איז זייער זייער גוט. און דרך אגב, כלב בן יפונה האט געירשנט חברון. ער האט באקומען חברון. דאס ווערט געברענגט אין ספר יהושע. די גמרא לערנט אז ס'איז נישט די שטאט חברון, ווייל די שטאט חברון איז געווען א א ווען מ'גייט זיין אין חברון גיי איך ענק ווייזן אויבן אין די שטאט, ס'איז געווען א א עיר מקלט, און יעדע עיר מקלט איז געווען א שטאט פאר כהנים. אבער די פעלדער ארום חברון האט כלב בן יפונה באקומען. פאר א לאנגע צייט האב איך געהאט זייער א שטארקע קשיא, פארוואס די קנין אין ארץ ישראל, די ערשטע קנין וואס אברהם אבינו געמאכט, איז געווען פאר א קבר. די צווייטע קנין איז געווען וואס יעקב אבינו האט געקויפט פאר צו וואוינען, א הויז. און נאר די דריטע קנין האט דוד המלך געמאכט פאר די בית המקדש פארן באשעפער. פארוואס? so לעצטנס האב איך געהערט א זייער א שיינע פשט אז די קנין אין ארץ ישראל דארף קומען פון אונטן אויף ארויף. די ערשטע איז גוף, נאכדעם איז נפש, און נאר נאכדעם איז נשמה. קום אריין אין מערת המכפלה. so דאס איז די טיר פון די original building. אה, א רגע, ס'איז נישט קיין טיר אפילו. קוק וועסטו באטראכטן ס'איז א צובראכענע וואנט. פשוט מ'האט אויפגעבראכן די וואנט און גיב א קוק ווי ברייט די וואנט איז. דאס איז די חומה פון די מערת המכפלה, און יעצט זעמיר אונז אינעווייניג. אונז זעמיר יעצט אין א בילדינג וואס הורדוס האט געבויעט. דאס הייסט ווען איך רעד פון די בילדינג רעד איך פון די original בילדינג פון די גרויסע שטיינער. די אלע קליינע שטיינער איז שפעטער געבויעט. ס'איז איבער 2000 יאר אלט. און די נועם ארנון וואס מ'האט יעצט געטראפן אין איינע פון זיינע books שרייבט ער אז ס'איז די עלטסטע בילדינג אין די גאנצע וועלט דא? וואס איז איבער 2000 יאר אלט וואס עס שטייט fully intact פון די יסוד ביז די אויבערשטע שטיין וואס מען נוצט עס נאך פאר די original purpose. ס'איז געבויעט אלס א מאנומענט פאר די קברי אבות און ביז היינט קומט ווערט מען עס נאך דאווענען גענוצט פאר פאר די קברי אבות. די original entrance איז דא. דאס איז די original entrance, פארשטייט זיך היינט איז שוין דא נאך א אנדערע בילדינג דארטן אינעווייניג, דא דערציילט מען די מעשה מיט עשיו'ס קאפ, מען ברענגט ארויף יעקב אבינו פון מצרים, ס'איז געווען איינע פון די גרעסטע לוויות, און דער פעטער עשיו רוקט זיך אן, ס'איז מיין פלאץ, מען האט געשיקט שנעל נפתלי לויפן קיין מצרים ברענגען די שטר מכירה אז עשיו האט פארקויפט די בכורה פאר יעקב, בשעת מעשה אינצווישן קומט אן חושים, חושים בן דן, ער קומט אן, ער קען נישט קלאר הערן, ער קען וואס גייט דא פאר, פארוואס אינמיטן די לוויה רוקט אזוי יעקב אזוי מיט א בזיון, האט מען אים, פעטער עשיו שטערט. ער נעמט א שטעקן, געבן א קלאפ פאר עשיו אין די גענאק, און די אויגן פון עשיו איז אריין, איז ארויסגעפאלן פון זיין, פון די sockets, ס'איז אראפגעפאלן צווישן די פיס פון יעקב, און יעקב האט געעפנט די אויגן און געגעבן א שמייכל. די גמרא ענדיגט מיט דעם, אז ס'איז מקים געווארן די פסוק וואס ס'שטייט אין תהילים, פרק נ"ח פסוק י"א, ישמח צדיק כי חזה נקם, ס'איז פון יעקב ווען ער האט געגעבן א שמייכל די צדיק, ווען ער האט געזען די נקמה פון פעמיו ירחץ בדם הרשע. פון די רשע פון עשיו. ס'הייסט דאס די פסוק איז מקים געווארן, שטייט אויכעט אז דאס וואס רבקה האט געוויינט אז זי גייט פארלירן ביידע זין אין איין טאג, די גמרא ענדיגט זיי זענען נישט געשטארבן די זעלבע טאג, אבער זיי זענען ביידע באגראבן געווארן די זעלבע טאג. זעט אויס עשיו האט געהאט שמירת עיניים, ווייל די איינציגסטע חלק פון זיין גוף וואס איז באגראבן אין מערת המכפלה איז די אויגן. יעדער איינער קען די מעשה מיט די קאפ פון עשיו. איך האב עס, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט ווי ס'קומט, so זאכן וואס איך ווייס נישט, איך האב עס, איך האב נאכנישט געטראפן. די גמרא שטייט די אויגן, דערצייל איך די מעשה מיט די אויגן, דא דערציילט מען עס ווייל דא ליגט די sign, עס האט גארנישט מיט עשיו'ס קאפ. וויפיל דו זעסט די זייט, איז יענע זייט נאך גרעסער. so דא אינעווייניג איז די entrance אריינצוגיין צו די אולם וואס מ'רופט עס אולם יצחק, צען טעג א יאר איז עס פארמאכט אינגאנצן פאר די אראבער, ס'איז אפן נאר פאר די אידן. ווי למשל צוויי טעג חול המועד סוכות, צוויי טעג חול המועד פסח טאקע, ס'איז דא 10 טעג א יאר וואס איז פארקערט. סאו דא איז אנגעפילט מיט אלע מיני גמרות מיט יא, ס'איז בראשית מדרשים, רבה. בראשית רבה, ס'ווערט געברענגט מקורות חזל. איך וויל פרעגן א קליינע זאך, א מגן דוד איז א אידישע סימבאל אדער נישט קיין אידישע סימבאל? ס'ווענדט זיך וועלכע יאר דו רעדסט פון. אה, אזוי דאס איז עס? יא אבער קוק דאס איז שוין שפעטער געבויעט, דאס איז בערך זיבן אכט הונדערט יאר די מוסלעמענער האבן עס געבויעט, און ס'איז אריינגעקריצט א מגן דוד אין די שטיין. ס'איז דא א גאנצע קבלה זאך אין קבלה, אין קבלה איז עס זייער שטארק, אינמיטן, אינמיטן אין די center פון די גרויסע בילדינג שטייט די אוהל פון אברהם מיט שרה, אויף די רעכטע זייט איז די אוהל יצחק מיט רבקה און אויף די לינקע זייט איז די אוהל יעקב מיט לאה. so אונז זעמיר דא ביי די ביי די ציון פון אברהם מיט שרה, so מ'דארף פארשטיין דאס איז נישט די קבר אליינס, דאס איז די ציון וואס איז העכער דעם, יא, ווייל די די קברים איז אלץ אין די אונטן א מערה וואס איז אונטער די ערד, וואס היינט ווייסט מען שוין וואו עס איז. מ'זעט עס שוין אסאך אין ארץ ישראל, רבי שמעון בר יוחאי איז אויך נישט דארט. אויך, יא יא, ס'איז אונז זעמיר, יא, לאמיר גיין צו אוהל יעקב און לאה, לאמיר אריינגיין so קעגן איבער וואס איז דא אינמיטן, דאס איז די בית מדרש. so דאס דאס איז א אפענע דאך, ס'איז א tent. דרך אגב ס'איז דא א פלאן, די ערשטע מאל אין היסטאריע וואס די אידן פלאנען צו איבערבויען, מאכן א שול, officially א שול, אן פרעגן די וואקף, ווער די וואקף זענען, די אראבישע שלטון וואס זיי כאילו נעמען care פון די מערת המכפלה. ערשטע צימער וואס מ'האט שוין איבערגעפיקסט איז די צימער דא, די אוהל יעקב מיט לאה, דא האסטו די ציון פון יעקב, און קעגן איבער האסטו די ציון פון לאה. so דאס וואס דו זעסט אינעווענדיג וואס איז דאס? דאס איז סתם א קבר? ס'איז א שטיין איבערגעדעקט מיט פרוכת'נס. און לאמיר גיין צו אולם יצחק און רבקה, אבער איך האב א פראבלעם. וואס? איך קען נישט אריינגיין, ס'איז פארשפארט. וואס? אראבער? יא, ס'איז אפן פאר אראבער. so דא קען מען אפשר זען אפשר א שפאלט. ס'איז אביסל קאלט יעצט אבער. יא, ס'איז זייער קאלט. פאר דעם וואס זעהט ס'איז freezing דא. so לאמיר דיר שטיין און ווייזן אביסל די אויסשטעל פון די פון די מערת המכפלה. דא האסטו די structure פון די בילדינג ווי דאס האט אויסגעזען. דא האבן זיי יא געמאכט זעקס מצבות, אבער איך ווייס נישט צו ס'איז, איך האב נאכנישט געהערט פון איינעם קען מען זאגן אויף 100% אז ס'איז א חלק פון די original structure, איך ווייס נישט. so די original structure איז געווען א flat platform מיט א חומה ארום און ארום, און אפשר איז אויך געווען זעקס מצבות. וואס איז די געדאנק פון עס? הורדוס וואס ער האט געמאכט אנשטאטס מען זאל דאווענען אויף א בארג, קרומערהייט, וואס איך ווייס נישט ווי שיין און גלייך די בארג איז געווען, האט ער פשוט גלייך געמאכט די בארג. אזוי ווי ביי הר הבית, די זעלבע געדאנק. ווען איך שטיי ביים כותל, וואס איז אין די back פון די כותל? א בארג. און שפעטער זענען געקומען אלץ אנדערע פעלקער און צוגעבויט אלץ אנדערע זאכן אינעווייניג. יא, די אלע poles, די אלע original poles, קומט פון די Byzantines, וואס זיי זענען א חלק פון די רוימיים וואס גלויביגע רוימיים. דא אינעווייניג איז דא נאך אזעלכע monuments מיט זאכן וואס די צלבנים די קרייציגלער האבן געבויעט. שפעטער בערך זיבן אכט הונדערט יאר צוריק איז געווען דא די איובים מיט די ממלוכים וואס זיי האבן געבויט די אלע רויטע ווייסע שטיינער מיט די אלע gates ארום די די גרויסע גרינע באליס וואס מען קען זען. so דאס איז די original? דאס איז די original. דאס איז די original פון הורדוס. שווארצע ווייסע שטיינער איז ממלוק. און און דא איז רוב זאכן וואס מען זעט דא זענען ממלוק. so דא אינעווייניג מען קוקט אריין, איך ווייס נישט מען קען עס זען מיט די דאס. זעסט דא א server inside. קענסט זען דא אינעווייניג, זעסט דא דאס, קוקסט זעסט א crack? יא. ווייסט זעסט ווי גרויס די בילדינג איז? oh wow! איז יענטשי א געטער פון די געטער group? ניין. ס'פארט נאך א גאנצע זאך יא יא ס'איז ריזיג ס'איז גרויס. דאס איז א איד ער הייסט ר' נועם אהרמאן he lives אין חברון. I wrote the history of this place and I ברוך השם was one of those who discovered the cave. We actually penetrated through the floor to the underground space which is really a מערת מכפלה which means a double cave and inside the cave we found pottery from the ancient Jews that lived in Hebron some 3,000 years ago. We didn't reach the deeper level where the fathers and the mothers are, it was closed, but the cave is there and all the evidence everything that we could see there. My question to you is if there was any technology used to At that time it was not, but in the last years some new technology can be used. So in 2026 we have zero technology that verified. תשפ"ו. תשפ"ו we have zero technology that verified that אבות ואמהות are here, but we believe that this is the place based on the knowledge we know. Yes, we try to find new technology, but we have the אמונה, we have the מסורת, we have all the generations that came here and knew the place. Rambam he wrote that when he came to הר הבית and to מערת המכפלה in these two days he made a יום טוב. געדענק דעם טאג, כ"ד טבת איז א יום טוב. It's his first time ever in מערת המכפלה. Yeah, it's the first time here. I've been to Israel many times. So for you it's also. But for me it's a major thing. I always wanted to be here. זכות אבות ואמהות will be with you. Thank you, thank you. I appreciate your time. Thank you very much. א regular tour hat האב איך נישט, אבער מען דארף. ניין, מען מוז האבן די tour. האסט נישט מיטגעברענגט? איך האב עס אין מיין קאר, ווייל דערנאך איז נאך א וויכטיגע נושא. so וואס זאגסטו? מען גייט ארויף, איך האף מען האט אנגעפוילט אלעס גוט. יא, ס'איז געווען אויף מיין bucket list. איינע פון די main זאכן איז געווען צו קומען צו צו חברון, צו צו מערת המכפלה. So איך דאנק די אייבערשטער. צו דאווענען א שמונה עשרה אלקי אברהם אלקי יצחק ואלקי יעקב ביי קברי אבות, ס'רעדט זיך אנדערש. 100%. יעצט מ'האט געכאפט א מינוט וואס ס'רעגנט נישט, so מ'גייט ווייזן אביסל אינדרויסן די אלט שטאט חברון פון די צייטן פון די כנענים. דא האסטו די חומה פון חברון פון די צייטן פון די כנענים, דא האסטו טרעפ. וויאזוי ווייס איך ווי אלט ס'איז? איז דא עטליכע וועגן וויאזוי מ'שאצט אפ. איך בין נישט קיין גרויסע ארכיאלאג, אבער איינע פון די זאכן וואס מ'קען זען מיט דיינע אויגן וואס איך, דו קענסט אויך פארשטיין, קוקסט אויף די שטיינער וועסטו זען אז קיין איין שטיין האט גארנישט מיט די צווייטע שטיין, נישט אין size און נישט אין shape. צוזאמגענומען random שטיינער און אויפגעבויט א ריזיגע גרויסע וואנט. קוקסט אריין דארט אונטן קען מען זען נאך א גאנצע שטאט פון די צייטן פון בית ראשון. די בנין איז בית מנחם. דא אינעווייניג האט מען געטראפן א חלק פון די שטאט. פון אינעווייניג האט מען געטראפן דאס א חלק פון די חומה פון ווען אברהם אבינו איז געקומען געטראפן די בני חת. אויך צוזאם געטראפן ביי די שער העיר פון די וואנט. דא אונטן האט מען געטראפן א גאס פון די צייטן פון בית ראשון. ס'איז אביסל אנדערש פארשטייט זיך ס'איז נאר א חלק פון די גאס, ס'איז נישט די גאנצע. ס'קען ס'איז געווען אביסל גרעסער, ס'איז מסתם געווען אביסל גרעסער וואס ווייל זאכן ווערן צובראכן מיט די צייט. די בילדינג איז א ליובאוויטשער בילדינג וואס ס'הייסט בית מנחם, דא וואוינען א שיינע פאר משפחות. so אויף וויפיל איז עס? ס'איז three point three point one five. 3.15 וואס? שקל. אויב איך געב דיך 2000 וויפיל אה, 2000 איז מאך א חשבון, 2000 מאל three point דארפסט עס מאכן דריי מאל. פארוואס מוטשט זיך עס אזוי? קום נוץ די געטא group און איך וועל דיר העלפן. so אונז גיימער ארויפגיין צו די קבר ישי ורות. כ'גיי דיר זאגן דעם אמת. יא. כ'האב געזוכט מקורות פון ווי ווייסט מען ווי ליגט קבר ישי און ווי ליגט די רות. פאר ארום 500 יאר צוריק איז געווען די ערשטע אשכנזישע גדול, ער איז געקומען פון Italy, איטאליע, די שטאט ברטנורא איז געקומען א באוויסטע גדול, ער האט געהייסן רבי עובדיה מברטנורא, און ער שרייבט, ער איז געווען דא אין ארץ ישראל, ער איז געווען אין חברון, ער שרייבט די בריוון וואס מ'האט צוזאמגעשטעלט א ספר מיט עס וואס ס'הייסט דרכי ציון, און דארטן שרייבט ער אז אויבן אויפן בארג איז דא א מערה וואס דארטן איז מקובל ליגט ישי אבי דוד, און איך האב געזוכט אויף רות און איך האב נישט געטראפן קיין שום מקור, אויב ס'איז דא איינער וואס ווייסט, איך וואלט הנאה געהאט צו הערן ווי איז די מקור אז רות איז דא. קען זיין ער האט אראפגעשריבן אויף א paper און ס'איז געשטאנען ישי און נאכדעם געווען דארט א רות, א מענטש איז געווען אה, ישי און אין די בריוון, לאמיר אריינגיין אינעווייניג, לאמיר אריינגיין אינעווייניג. וואו, ס'איז א מבול. אוי ס'רעגנט, איי איי איי. א מחיה. יא, א דורכגאנג וואס מ'קען אריינגיין. so דא האסטו וואס ס'שטייט די קבר ישי ורות. ווייל דו ווילסט זאגן א פרק תהילים, איז די איינציגסטע פרק תהילים וואס ס'ווערט דערמאנט ישי איז כולי תפלות דוד בן ישי, פרק עיין בית. יבורך שם כבוד עליון וימלא כבודו את כל הארץ אמן ואמן, כולי תפלות דוד בן ישי. דו ווייסט ווי איז די גרעסטע מזוזה? I have no idea. ס'ווענדט זיך ווי די גרעסטע שרייבער איז געווען. אין airport איז דא א גרויסע מזוזה, געזען די גרויסע מזוזה אין airport? ווען מ'קומט אן קיין ארץ ישראל, דו מיינסט אז דאס איז די גרעסטע מזוזה? נו. איך מיין אז דא ביי קבר ישי אין חברון האט מען געווינען די. די contest? געב א קוק א מזוזה. וואו. איך מיין אז דאס איז די גרעסטע מזוזה, א כשר'ע מזוזה. קום אריין, קום אריין, קום אריין, געב א קוק. שוכן עד מרום וקדוש שמו. איך קען דאס נישט. איך אויך נישט. ווען מען קומט דא פאר 3 יאר צוריק, פאר'חורב'עט, מען האט נישט געקענט אריינקומען דא. דער spokesperson, ער הייסט ישי פליישער, א איד וואס דארפסט אים קענען. איך קען אים אפשר געבן א הייב אויף א טעלעפאן זעהן צו ער איז דא. הערליך געמאכט, א געשמאק אריינצוקומען. איך האב ליב פון ארץ ישראל די זאך, דו קענסט שוין פון די גאס אריין walk ן עפעס אזא הייל, ס'דא lights, ס'דא ספרים, ס'דא בימות, מניינים, like ס'איז random, ווייסט וואס כ'מיין, random פלעצער. מ'האט גענומען history, ווייל יא, דאס איז הערליך. ווער ס'האט דאס געמאכט, דאס איז די ארבעט פון א איד וואס ער הייסט גדי לוסקי, ער וואוינט אין סוסיא. דאס איז inside, דאס איז outside, די הענטל, okay דאס איז נישט epoxy but. די גאנצע די בימה, די גאנצע זאך, אלעס, געב א קוק. אה, ס'רעגנט נישט יעצט, יאללה, קום. ס'רעגנט but ס'דא א דאך. ניין ניין, ס'רעגנט יעצט אויף די מינוט רעגנט נישט צו שטארק. וואס איז דא דא? דארפסט קומען אין א שיינע טאג וועט מען קענען זען בעסער. דאס איז הערליך. So וואס קומט אין קלארער? א מטבח, א הערליכע שיינע מטבח, דו האסט א חימום תת רצפתי אין די שירותים אין די מקלחת, דו האסט א ממ"ד, דו האסט די אלומיניום כפול. כ'פארשטיי נישט קיין איין ווארט וואס גייט דא. איך רעד צו דיר אידיש. נוץ די געטא group. און איך גיי קענען פארשטיין וואס ער רעדט פון? דו האסט נישט דארפן פארשטיין וואס ער זאגט, איך וועל דיר שוין מסביר זיין, איך וועל זיין צו דיין זייט. פארשטייסט, אונז זעמיר אויף די העכסטע פלאץ פון חברון, אין די שטאט חברון, אונז זעמיר אין די שטאט חברון, אונז זעמיר אין די אלט שטאט פון חברון. Wow, קוק דארט אויף די טעפל און די שטיין פאר די sink, ס'איז הערליך. ס'איז סתם א random קליינע דאס, but שיין. פרשת וישב פאנגט זיך אן, וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען, שפעטער זעט מען אז יעקב האט געשיקט יוסף א שליחות, מה שלום אחיך, פון ווי האט ער אים געשיקט? ער האט אים געשיקט פון עמק חברון. וואס איז די עמק חברון? So אונז זעמיר אין די שטאט פון חברון, די עמק חברון איז אין די טאל פון חברון, געב א קוק אראפ וועסטו זען אז די בארג אראפ, וואס איז דארטן דא? דו קענסט זען וואס דו זעסט וואס איז דארטן דא אין די טאל פון חברון? די מערת המכפלה. די מערת המכפלה. Oh wow! איך זע, ווי אזוי האב איך געוואוסט ס'איז די מערת המכפלה? ווייל דו זעסט די design פון די דאך. ווי גייען מיר? יא, מען גייט. לאמיר גיין צו די בית הכנסת אברהם אבינו. און איך גיי דערציילן דארטן די מעשה פארוואס ס'הייסט בכלל אזוי. ס'רעגנט, ס'גיסט, די אלטע באבע היסט, ניין וויאזוי גייט עס? ס'קומט א פליס און געט א שיס. Wow, shout out to the cameraman by the way, shout out to the cameraman. Shout out, דוד טירנאווער. איך בין דורכגעווייקט נאס. אה, די coat איז נישט געמאכט פאר רעגן by the way. אונז זעמיר דא ביי די שול פון אברהם אבינו. קום אריין אינעווייניג און איך גיי דיר דערציילן די מעשה פארוואס ס'הייסט די שול פון אברהם אבינו. So די מעשה גייט אזוי, ס'דא א ספר, וואס די ספר הייסט עמק המלך, די ספר איז ארויסגעגעבן געווארן אין יאר ת"ח, דאס איז א 380 יאר צוריק, און דארטן ווערט געברענגט אזא מעשה אין די הקדמה, קומען ערב יום כיפור, ס'דא ניין מענטשן אן קיין צענטער, און ממש פאר יום כיפור טרעפט מען עפעס א עלטערע איד גיין אויף די גאס, אריינגערופן פאר א צענטער צו דאווענען, מ'האט זיך מחיה געווען, פארשטייט זיך א ספרדישע קהילה, מ'האט געווארפן גורל ווער זאל האבן די זכות צו מאכן הבדלה און אויספאסטן, די חזן האט געווינען די זכות אז ער קען אים אריינברענגען אלס גאסט, די חזן גייט, די גאסט איז נאך אים, און ווען ער קומט אן צום שטוב דרייט ער זיך אויס אז די גאסט זאל אריינגיין, און אין קול ואין עונה, נעלם געווארן, ער זוכט ער זוכט אים, קען נישט טרעפן ווי די גאסט איז נעלם געווארן, ער קומט אן אין שטוב זייער צובראכן, ווי האט ער געלאזט די גאסט גיין נאך יום כיפור, א עלטערע איד, אן אויספאסטן, ער האט געמאכט הבדלה, געגעסן עפעס, אנגעהויבן צו וויינען, ער איז איינגעשלאפן, האט ער גע'חלומ'ט ווי אברהם אבינו קומט צו אים אין חלום, דערציילן אז ער איז געווען דער וואס איז געקומען משלים זיין צום מנין. זייט דעמאלטס האט די שול באקומען די נאמען בית הכנסת אברהם אבינו. וואס איז געווען דא די מנין אין די שול? אין די שול. Wow. אבער ווען ס'איז געקומען תרפ"ט, די אראבערס האבן חרוב געמאכט אלעס, און מ'האט אויך חרוב געמאכט די שול. און ווען מ'איז צוריק געקומען תשכ"ז האט מען געטראפן די פלאץ פון די שול, א שטאל פאר ציגן. מ'האט אנגעפאנגען צו גראבן, מ'האט אנגעפאנגען אויסצורייניגען, מ'האט אנגעפאנגען צו אביסל מסדר זיין, ס'איז געווען א איד, א רוסישע אידל וואס ער הייסט בן ציון טפגר, וואס ער האט זייער זייער אסאך אריינגעלייגט כוחות, און מ'האט אים איינגעזעצט עטליכע מאל, די ציונים האבן אים איינגעזעצט פאר אריינגיין אין א אין א אראבישע property, פארשטייסט, אבער מיט א מסירות נפש איז געקומען נאכאמאל און נאכאמאל ביז צוביסלעך צוביסלעך מ'האט געגעבן permission און מ'האט אויפגעבויעט, מ'האט צוריק געבויעט די שול לויט די אריגינעלע פלאן וויאזוי ס'איז געווען געבויעט. Okay, כ'זע די עולם קומט דא, so יעצט גיימיר גיין. און לאמיר אריינגיין צו די חבד שול, ממש דא אין די זייט איז דא די שול פון חבד. שכוח, תודה, תודה רבה. מזל טוב, מזל טוב. So ממש לעבן די שול פון אברהם, פון אברהם אבינו שול, ווען די אשכנזישע קהילה איז אנגעקומען האט מען געזוכט א פלאץ וואו צו זיין, האט מען אפגעדינגען, אפגעקויפט א צימער פון די ספרדישע קהילה, און מ'האט געמאכט דא א חסידישע שול, און דאס איז איינע פון די עלטסטע חבד שולן וואס איז נאך דא א מנין, מען דאווענט נאך דא. אין אמעריקע איז דאס א ספרים שטוב, און דא איז א שול. איך וויל דיר ווייזן איין זאך, ס'איז דא א ספר פון תולדות חבד בארץ הקודש, און איך האב פריער געזאגט תולדות חבד בארץ הקודש, קוק די יאר, בשנים תקל"ז. וואס מיינט? Seventeen seventy seven. Okay. א יאר נאך די independence פון אמעריקע זענען די תלמידי הבעל שם געקומען דווקא קיין ארץ ישראל, נישט קיין אמעריקע. יא, איך האב געלייגט אויף איינע פון די episodes האב איך אריינגעלייגט אז דזשארדזש וואשינגטאן און די בעל שם טוב האבן געלעבט 28 יאר צוזאמען. יא, ס'שטימט, ס'שטימט, ס'איז יא, so די תלמידים פון בעל שם נאך independence זענען געקומען דא. So ס'איז זייער וואס מענטשן אינטערעסאנט. טראכטן נישט, אבער יא, יא. ס'איז ס'איז א דאס איז איך האב ליב פון די מענטשן וואס קענען זיך אויס, זיי לייגן זיך אריין אין די. דאס איז איינע פון די זאכן ווען מענטשן פרעגן מיך אבער וויאזוי געדענקסטו אלע יארן? איך try אייביג צו connect ן dots, איך try אייביג צו connect ן dots וואס נאך איז געשען מיט וואס נאך, און איך try צו connect ן אזוי זאכן. איך האב גע research ט אסאך צו מאכן א timeline, איינמאל דו האסט א timeline האסטו א point ווי עס אנצוכאפן, דו הענגסט עס אויף אויף די יאר, ווייסט ווען דו גייסט אריין אין די cleaners איז דא די לאנגע זאך וואס דרייט זיך, יא? דו קענסט ארויף לייגן אויף יענע number א hanger, דאס איז איך טו, איך האב א timeline וואס איז איין לאנגע זאך, און איך קען ארויף לייגן hangers, so די זאך איז געשען ביי די יאר. so לאמיך ווייזן אז ס'איז דא א ספר תורה. שטייט דא אזוי, ספר תורה נתרם לעילוי נשמת הקדושים הרב נתנאל עוזרי, וואס נעבעך צוויי קדושים וואס זענען געהארגעט געווארן אין חברון, אבער לאמיר זעהן וואס ס'שטייט דא אין די back. די ספר תורה איז אין גלות פון נווה דקלים, נווה דקלים איז געווען איינע פון די ישובים וואס איז געווען אין גוש קטיף, און אין יאר תשס"ה האבן די ציונים פארטריבן אלע אידן און אלע קהילות פון גוש קטיף, און ס'האט טאקע געברענגט א חורבן פון די פון די שבת שמחת תורה. און מ'האט עס געברענגט צו די שול מנוחה רחל, און ס'איז דא נאר צייטווייליג, און בעזר השם מ'האלט שוין נענטער ווי ווייטער. Wow. לויט די מצב אין עזה גייט מען אויפשטעלן נאך אפאר אידישע קהילות דארטן. די גוש קטיף איז אין עזה, יא? יא, גוש קטיף איז אין די חבל עזה. צו דערמאנען, מ'זאל געדענקען, אין עזה, אין די שטאט עזה איז געווען א אידישע קהילה פאר הונדערטער יארן, ביז תרפ"ט, ביז תרפ"ט, ביז 1929 איז געווען א אידישע קהילה. דאס איז א בילד פון ווען מען איז צוריק געקומען תרצ, נאך תרפ"ט, נאך תרפ"ט האט מען אזוי געטראפן די שול מיט פארברענט, חרוב, צובראכן, צוריסן אלעס, טליתים, ציצית, ספר תורות. דאס איז די שול, דאס איז די ליובאוויטשער שול. דאס איז די שול. און אז דו רוקסט זיך אין די זייט, גיי איך ווייזן אפאר בילדער פון פון זאכן פון אמאל. so דאס איז די קהילה, די ספרדישע קהילה וואס איז געווען דא נאך פאר מען האט עס חרוב געמאכט. און רווח והצלחה. נו. זאל איך אויסלערנען? דאס איז בשעת'ן חורבן וואס מען האט עס אה, דאס איז אלעס די פארברענט. בימה וואס איז דאס געשטאנען אויף. איז עס איז פארברענט געווארן, חרוב געמאכט אינגאנצן. ווען מען איז צוריק געקומען האט מען עס אזוי געטראפן. דאס איז נועם ארנון וואס האט געשריבן די ספר, וואס ער איז געווען אינעווייניג אלס בחור אינעווייניג, so דא האסטו א בילד פון אים. יא, חברון איז אריבער אסאך, חברון איז געווען, ווייס איך פון די אבות איז געווען דא, ס'האט געהאט חרבונות, מ'האט געליטן, מ'האט געכאפט קלעפ, אבער געב א קוק מ'איז צוריק געקומען און מ'וואוינט דא היינט, און אויב איינער וויל האבן א דירה, חבד project? חבד project, איז אויב מען וויל האבן א הויז, איז איז ס'הייסט רובע חזקיה הייסט עס, רובע חזקיה איז איז די נחלת חבד, חזקיה איז די איז די איז די חמד האט געהייסן חזקיה מדיני, און ס'קאסט 2.3 מיליאן שקל, ס'איז בערך א 750 טויזנט דאלער, מער ווייניגער, קענסטו האבן א הויז אין חברון, וויפיל מעטער? וויפיל square meters? מער ווייניגער. פיר פינף bedrooms. וואס איז עס שוין? וואס משוגע דאס? די number איז star 9612. That's it. כ'מיין די גאנצע געלט גייט פאר די קליינע number. אז מען וויל א tour, טובה ארץ, zero five eight six four seven two four four eight, אז דו ווילסט געדענקען די number two four four eight, די יאר פון יציאת מצרים, פסח, די אידן זענען ארויס פון מצרים, וועלכע יאר? בית אלפים תמ"ח. אונז זעמיר דא ביי די תל חברון הייסט עס. so לאמיך ארויסגיין און זעהן אביסל וויאזוי וויאזוי חברון האט אויסגעזעהן יענע צייטן. so וואס זעהן מיר דא? וואס איז די פלאץ? so דא איז געווען, דאס איז מער די industrial area פון חברון פון יענע צייטן, פון די חשמונאים. און וויאזוי ווייס איך אז חשמונאים? איינע פון די זאכן וואס שטייט אין חזל אז ביי די צייטן פון די חשמונאים איז פרצה טהרה בישראל. ס'איז די חשמונאים געבויט זייער אסאך מקוואות. און איינע פון די זאכן וואס מ'טרעפט אין תל חברון איז געב א קוק. Oh wow. א מקווה וואס מען טרעפט נישט נאך אזאנס אין ארץ ישראל טרעפט מען נישט נאך אזאנס. Wow wow דאס איז. דאס איז איינע פון די גרעסטע מקוואות וואס מען טרעפט בכלל אין ארץ ישראל. דאס איז א געהעריגע סיסטעם אריין און ארויס אזוי ווי די היינטיגע מאדערן מקוואות. אבער לאמיך זאגן אזא מין זאך, ווייל ס'איז זייער קאלט און ס'רעגענט אזוי on and off. יא. קאלט, ס'איז ממש קאלט, די ווינט בלאזט נאך, ס'איז זייער קאלט. לאמיר גיין אינעווייניג, איך גיי גיין צו א צווייטע פלאץ. so אונז זעמיר דא לעבן א map פון חברון וואס אין 1997 האט האט מען געמאכט א הסכם פאר חברון, חברון האט מען צוריק געגעבן פאר די אראבערס און אביסל האט מען געלאזט פאר די אידן. נאר די blue קענען אידן אריינגיין וואס דארטן וואוינען אידן און אין יענע געגנט איז אויך דא אראבערס וואס וואוינען. אין קרית ארבע איז דא, קרית ארבע איז דא אינדרויסן, דאס הייסט אין תנך איז עס קרית ארבע היא חברון איין פלאץ, היינט איז אפגעטיילט די קרית ארבע די אידישע געגנט, און חברון איז פאר ביזדערווייל איז פאר אראבער צייטווייליג, די אידן גייען צוריק קומען נאך אביסל. בעזר השם משיח וועט שוין קומען. בעזר השם. אונז זעמיר דא אין בית הדסה, וואס בית הדסה איז געבויט געווארן אין 1893 ביי די חריף הייסט עס. חיים חיים רחמים יוסף פראנקא, וואס ער האט עס געבויעט פאר א שפיטאל. די בילדינג איז נאר געווען ביז די די חלק איז געווען די בילדינג, מיט די שטאק איז געווען די בילדינג. שפעטער האט מען עס איבערגעבויעט נאך, און מען האט ווען מען האט עס צוריק אויסגעלייזט האט מען צוגעבויעט נאך א שטאק ארויף. ארויף אויבן. זייער אינטערעסאנטע זאך, די אלטע די אלטע הייזער, ווען מען קוקט אויף די פענסטער זעהט מען אז ס'איז גע paint בלוי, די אלע אידישע הייזער זענען געווען גע paint מיט בלויע rims ארום און ארום. דאס איז בית הדסה, אונטן דא די museum פון לגעת בנצח, קום אראפ אונטן, מיט אראפגיין אונטן, קום אראפ אונטן, מיט אונטן. קום אריין פנחס, קום אריין צו די museum, יא דאס איז די museum, די museum הייסט לגעת בנצח, וואס מען כאפט אן די נצח פון חברון. די אייביגקייט. די אייביגקייט פון חברון. so די museum איז געבויעט אויף אויף ס'איז זייער artistic, ס'איז דא א ארטיסט וואס ער וואוינט ממש דא בשכינות וואס ער הייסט שמואל מושניק און ער האט געבויעט די museum. לאמיר מאכן א קליינע א בקיצור וואס די ס'איז געבויעט אויף א historical timeline. so די ערשטע צימער וואס מ'גייט באלד זיין איז תנך מיט ביז סוף ביז סוף מרד בר כוכבא, שפעטער די צייטן פון די ראשונים וואס מ'איז צוריק געקומען, די אחרונים די עיקר, נאך די אינקוויזיציע וואס אידן זייער אסאך אידן זענען געקומען וואוינען קיין ארץ ישראל, מ'רעדט פון ארבע עירי קודש, איז חברון געווען איינס פון די פיר וואס מ'גייט מער אביסל מער מאריך זיין. דאס איז אפאר טויזנט יאר, דאס איז אפאר הונדערט יאר, דאס איז איין טאג אין היסטאריע, שבת פרשת עקב תרפ"ט, און דאס איז ווען מ'איז צוריק געקומען קיין חברון נאך כמעט 40 יאר וואס אידן האבן נישט געוואוינט דא, האט מען נאר געטראפן א חורבן, ווער ס'האט דא געוועלטיגט, די ירדנים, די Jordanians, חרוב געמאכט, וואס וואס מ'האט געקענט חרוב מאכן האט מען חרוב געמאכט, און דאס איז חברון היינט ווען מ'איז צוריק געקומען צוריק. so לאמיר אריינגיין און דערציילן אביסל פון אנפאנג. Wow דאס איז הערליך. so וואס איז דא אין די room? וואס זעט מען דא? okay, אין די room איז די עיקר focus איז די די היסטאריע פון חברון אין די תקופה פון תנך ביז סוף בית שני. און כדי צו פארשטיין ווי חברון איז לאמיר גיין צו די map. ארץ ישראל איז צוטיילט אין אין אז ס'איז דא די שבטים ס'איז דא די געגנטער so לאמיר גיין מיט ווי חברון איז. ווען מ'קוקט אויף א map פון חברון איז חברון אויף די בערג וואס ס'גייט פון צפון צו דרום וואס ס'פאנגט זיך אן ביי שכם און ס'ענדיגט זיך אביסל פאר באר שבע. ירושלים איז אויף די בערג, וואס ירושלים איז געווען די גרעניץ צווישן יהודה מיט בנימין, צפון זייט פון יהודה, דרום זייט פון בנימין, חברון איז געווען כמעט די center פון. פון גאנץ ארץ ישראל. חברון איז געווען כמעט די center פון יהודה, פון די נאך פון די חלקה פון יהודה. פון גאנץ ארץ ישראל איז מיין איך ירושלים געווען מער center. יא, but דא האסטו די אנהייב, דא האסטו די end. ניין ניין, אבער דאס, איך רעד די גרעניצן, דאס איז מדינת ישראל. יא, איך רעד ארץ ישראל, דאס איז נישט, דאס איז א map פון מדינת ישראל, יא יא, דאס איז. ס'גייט נאך מער צפון, און ס'האט זיך געענדיגט אביסל דא אין דרום ערגעץ ווי ביי די נגב. so דא קומט אראפ בערג אראפ ביז חברון. יא, so יא, פון שכם קומט אראפ בערג, דו האסט דא מדבר יהודה, דו האסט דא די שפלה, ווי למשל בית שמש איז אין די שפלה, so חברון, so לאמיר צוריק גיין צו אברהם אבינו, אברהם אבינו האט געוואוינט אין אלוני ממרא, וואס דאס איז חברון. די עקידה איז געווען אין הר המוריה, וואס דאס איז ירושלים, גלייך נאך די עקידה, ווי האט אברהם אבינו געוואוינט? אין באר שבע. יא, וואס עס שטייט, ס'ענדיגט זיך, די פרשת עקידה ענדיגט זיך, וישב אברהם בבאר שבע. דא האסטו חברון, דא האסטו באר שבע, און דא האסטו ירושלים, און דא אויבן האסטו שכם, שכם, ירושלים, חברון, באר שבע. די אבות האבן געוואוינט דא. דאס די געלע זאך איז א אלטע road וואס מען פלעגט פארן אויף קיין מצרים, ווען ווען יעקב אבינו איז אראפ קיין מצרים, איז ער אראפ. ווען איז ער אריבער קיין באר שבע געבויט א מזבח, אברהם אבינו געווען אין באר שבע געגראבן די מערות, די די בארות אין אין חברון האט אברהם אבינו געקויפט די חלקה פאר די מערת המכפלה, ער איז צוריק געקומען צו די זעלבע מערה וואס ער האט געזען שוין עטליכע יאר פריער. לאמיר געבן א בליק דא, די art פון שמואל מושניק וואס ער האט געמאכט דא א פעלד. דאס איז די מערה? עס איז אין די דמיון פון די ארטיסט. האט ער געמאכט א פעלד, ס'איז דא ביימער אין די פעלד, ביי די עק פון די פעלד ווי די בארג פאנגט אן ארויפצוגיין, איז דא דארטן א מערה וואס אברהם אבינו וויל עס קויפן, ער גייט צו עפרון, ווער פרעגט זיך נאך ווער own ט עס, עפרון בן צוחר. עפרון בן צוחר, ער איז געווען פון די בני חת, ער קומט אן קיין חברון, איך וויל עס קויפן, נעם עס, ס'דארף, דארף עס נישט, יא, אברהם אבינו האט זיך פאר'עקשנ'ט ער וויל עס קויפן דווקא, און ער באצאלט ארבע מאה שקל כסף עובר לסוחר, א פעטן פרייז. דאס איז געווען די ערשטע קנין וואס אברהם אבינו האט געקויפט, באצאלט, און די גמרא לערנט ארויס אז ער האט געקויפט בכסף, מיט געלט, ס'איז געווען מיט שטר, ס'איז געווען פארשריבן, אין תורה שטייט עס, ס'איז געווען מיט עדים, אין front פון בני חת שער העיר, ס'איז געווען מיט חזקה, ער האט באגראבן שרה. לאמיר גיין ווייטער, so בערך 2000, איבער 2000 יאר צוריק איז געווען א גרויסע קעניג וואס האט געהייסן הורדוס, ער האט איבערגעבויעט די צווייטע בית המקדש, און ער האט אויך געבויעט א ריזיגע גרויסע בנין העכער די קברי אבות, העכער די מערת המכפלה, וואס ער האט געבויעט די די א גרויסע בנין וואס מען קען עס זען ביז היינט נאך. די architecture וואס האבן פריער גערעדט. יא, וואס מען האט פריער דאס. שפעטער, בערך א טויזנט יאר צוריק, איז געווען די צלבנים, די Crusaders, די קרייצציגלער האבן געבויט א ריזיגע גרויסע fort אינדרויסן, היינט איז כמעט נישט געבליבן פון עס, ממש איין וואנט וואס מען ווען מען גייט ארויף קען מען עס זען פון אויבן. שפעטער דורכן יארן האבן די ממלוכים האבן דא געוועלטיגט פאר הונדערט פאר בערך 200 יאר, א מעשה פון 500 יאר צוריק, איז מער, זיבן אכט הונדערט יאר צוריק האבן זיי געוועלטיגט דא, און זיי האבן געבויט א גאנצע שכונה, א גאנצע געגנט אונטן פון די בארג, פון די בארג, און מען האט עס חרוב געמאכט, די Jordanians האבן חרוב געמאכט א חלק פון די געגנט אין 1965, צוויי יאר פאר די זעקס טעג מלחמה. זיי האבן געוואלט מאכן א פארק אין דעם, און היינט וואס מען זעט איז כמעט. איז דער building. יא, דאס ווי ס'זעט אויס היינט. אויף א האלבע דונם איז עס. א האלבע וואס? א האלבע דונם. כ'האב נישט קיין אהנונג וואס דו זאגסט. וויפיל acreage איז דאס? איך ווייס נישט acre, איך קען דונם, דונם, ס'איז א האלבע דונם איז עס. וויפיל פיס איז איך ווייס נישט פאר פיס, וויפיל פיס איז 50 מעטער? דאס איז א פיס, דאס איז א מעטער. פנחס, פנחס, לאמיר דיר זאגן, קוק, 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 אז דו וועסט נעמען אזוי די tape measure מיט די מעטער מיט די פיס, נוץ די געטא גרופ וועסטו וויסן וואס דו באקומסט. לאמיר דערציילן נאך איין זאך וועגן חברון, וואס איך האב שוין פריער דערמאנט ווען מ'איז געווען אין מערת המכפילה, אז די ערשטע וואס איז געקומען דא דאווענען אין ביי מערת המכפילה איז געווען כלב בן יפונה, שפעטער האט ער באקומען, די משה רבינו האט צוגעזאגט אז ער גייט באקומען די פלאץ וואס ער האט געטראטן אויף דעם און ער האט באקומען חברון. די גמרא זאגט, און כ'מיין מסכת מכות, זאגט די גמרא, ער האט נישט באקומען די שטאט חברון, ווייל די שטאט חברון איז געווען א עיר מקלט, און אלע עיר מקלט איז געווען א שטאט פון כהנים, פון לוויים, פון שבט לוי. so מען זעט, איינע פון די אינטערעסאנטע זאכן וואס מען האט געטראפן אין חברון, מען האט געטראפן א כלי אבן, א כלי אבן איז א כלי וואס ס'ווערט נישט טמא. פון ערד. פון שטיין, פון שטיין. ס'ווערט נישט טמא. און מ'טרעפט עס כמעט נאר אין שטעט ווי די לוויים האבן געוואוינט, ווי די כהנים האבן געוואוינט. נאך די חורבן פון צווייטע בית המקדש איז געווען מרד בר כוכבא, וואס אויך געווען דא, מ'האט געטראפן חלקים פון די פון די בר כוכבא revolt, אבער נאכדעם האט זיך געענדיגט די אידישע קהילה אין פון יענע תקופה. מען איז די עיקר צוריק געקומען, מען זעט נאך וואס איז צוריק געקומען, די רמב"ם איז געקומען באזוכן דא, ר' בנימין מטודלו איז צוריק געקומען באזוכן דא, די רמב"ן איז געווען דא, די די אשתורי אפרכי איז געווען דא, ס'איז געווען נאך גדולי ישראל דורך די דורות, אבער די עיקר וואס מען האט אויפגעשטעלט א קהילה איז געווען הרב מלכיאל אשכנזי. וואס ער איז געווען פון די צייטן פון ארי הקדוש, ארום 500 יאר צוריק, מען רעדט דא פון א תקופה בערך א קורצע תקופה נאך די ספאנישע אינקוויזיציע, 1492 איז געווען די ספאנישע אינקוויזיציע, און ביז דעמאלטס זייער אסאך אידן זענען צוריק געקומען קיין ארץ ישראל, רוב האבן געוואוינט אין ירושלים, א גרויס חלק האבן געוואוינט אין צפת, אביסל האבן געוואוינט אין טבריה, און נאך ווייניגער האבן געוואוינט אין חברון, אבער עס איז געווען א אידישע קהילה אין חברון. און מען רעדט דא פון פון ארום 500 יאר צוריק, און זייט דעמאלטס איז געווען א אידישע קהילה, רוב אנפאנג זענען געווען ספרדישע גדולי ישראל, ווי למשל די ראשית חכמה האט געוואוינט אין חברון, געווען איינער פון די רבנים, ער ליגט דא אין חברון, די חסד לאברהם, הרב אברהם אזולאי וואס ער אויך האט ער באגראבן דא אין חברון, איינער פון די תימן'ע גדולי ישראל הרב שלמה עדני האט ער געהייסן, ער האט געמאכט א פירוש אויף משניות מלאכת שלמה וואס ער אויך האט ער ליגט דא אין חברון, ס'איז דא נאך זייער אסאך גדולי ישראל וואס האבן זיך געדרייט אדער געוואוינט דא אין. וואס האבן וואס זענען געווען דא, הרב ישראל נג'ארה ער איז געווען דא אין חברון פאר ער איז געווארן רב אין עזה, איז געווען רב ער איז געוואוינט דא אין חברון, דו ווייסט וועלכע ניגון ער האט געשריבן? די פרייטאג צונאכטס, איינע פון די ניגונים פרייטאג צונאכטס, וועלכע? קה ריבון עולם. קה ריבון. יא, קה ריבון עולם. דו ווייסט אז דאס איז איינע פון די ניגונים וואס איז די, איך מיין ס'איז די מערסטע באוואוסט אויך ביי די ספרדישע, אויך ביי די אשכנזישע, אויך ביי די חסידים און אויך ביי די ליטווישע. ס'איז איינע פון די מערסטע, איך מיין די מערסטע famous היימישע ניגונים וואס מ'זינגט נאך פאר הונדערטער יארן באט ער ביז היינט. ער האט נישט געשריבן די ניגון, ער האט געשריבן די ווערטער. ער האט געשריבן די ווערטער, די פיוט. די ניגון איז שוין דא אסאך versions פון ניגונים. אסאך versions פון ניגונים. פאר בערך 150 יאר צוריק איז דא אנגעקומען חסידישע אידן, די אלטע רבי, די רבי בעל התניא, האט געשיקט א אייניקל, זי איז געווען א cousin פון די צמח צדק, די טאכטער פון די פון די מיטעלע רבי, די רש"ב מיין איך, די טאכטער פון די מיטעלע רבי, און זי האט געהייסן מנוחה רחל, און זי האט חתונה געהאט, איר מאן איז געווען רבי יעקב קולי סלונים, און זיי זענען ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל, לכתחילה האבן זיי געוואוינט אין, די סלובאוויטשע קהילה האט לכתחילה געוואוינט אין צפת, אבער די צמח צדק האט געשריבן אז ווער ס'גייט אריבער וואוינען קיין חברון, גייט ניצול ווערן פון חיבוט הקבר. דו ביסט דאך אמעריקאנער, דו ווייסט וואס איז געווען אין 1776? 1776 איז געווען ווען די אמעריקע איז געווארן געגרינדעט. יא, די Declaration of Independence. דו ווייסט וועלכע טאג דאס איז געווען? וועלכע יאר האט מען גע sign ט אויף די Declaration of Independence? וועלכע טאג? Fourth of July. אה, July fourth, יא אוודאי. דו קענסט די אידישע date פון July fourth? ניין. ס'איז געווען שבעה עשר בתמוז, א חורבן פאר די אידן. okay. א יאר שפעטער, אין תק. 1777 איז תקל"ז זענען ארויפגעקומען תלמידי הבעל שם. זיי האבן געקענט פארן קיין אמעריקע, אבער זיי זענען געפארן קיין ארץ ישראל דווקא. זיי זענען נישט געקומען קיין אמעריקע, געקומען קיין ארץ ישראל, און זיי האבן אויפגעשטעלט א חסידישע קהילה די עיקר אין טבריה און אין צפת. בערך א דרייסיג יאר שפעטער, צמח צדק האט געשיקט זיין cousin, מנוחה רחל סלאנים האט זי געהייסן, זי איז געווען חתונה געהאט מיט הרב יעקב קולי סלאנים, א מיוחס'דיגע ליובאוויטשער משפחה, און זיי האבן אויפגעשטעלט א ליובאוויטשער קהילה דא אין חברון. ארום 100 יאר צוריק, מען רעדט דא פון נאך די ערשטע וועלט מלחמה, זייער אסאך לענדער אין Europe האבן געוואלט מגייס זיין, מען האט געוואלט recruit ן, draft ן, זייער אסאך ישיבה בחורים, זייער אסאך ישיבות זענען אוועקגעפארן, און איינע פון די ישיבות וואס איז אוועקגעפארן איז געווען רבי נתן צבי פינקל, די סבא פון סלאבאדקע, האט מחליט געווען אז ער גייט שיקן א חלק פון ישיבה זאל ער גייט ער שיקן קיין ארץ ישראל, מען האט געזוכט א פלאץ, און די ליובאוויטשער רב וואס רבי יעקב יוסף סלאנים, ער איז געווען א אייניקל פון די מנוחה רחל סלאנים, ער האט זייער געשלעפט אז אז די ישיבה זאל קומען קיין חברון, ס'איז די חסידישע האט געברענגט די ליטווישע ישיבה קיין חברון. ישיבה קיין חברון, מען דארף פארשטיין אז חברון די אידן מיט די אראבערס האבן געלעבט א מחיה, ס'איז געווען ממש א א א די בעסטע פלאץ פאר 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 צו זיין האבן א ישיבה איז געווען אין חברון, און מען האט אויפגעשטעלט די ישיבה אין אין חברון די סלאבאדקע ישיבה, ר' מרדכי עפשטיין איז געווען ראש ישיבה, ס'איז געווען נאך א ראש ישיבה, און איבער 100 בחורים האבן געלערנט, זייער אסאך אמעריקאנע בחורים האבן געלערנט דא, מען האט געטראכט אויפצושטעלן די ישיבה אין ירושלים, מען האט גערעדט מיט די ישוב הישן, מען דארף פארשטיין די ישוב הישן די טשאלמערס, די אלטע ירושלימ'ער, אויב די בחורים, געב א קוק אויף די בחורים, די בחורים זענען clean shaved, אמעריקאנע בחורים, שיין אנגעטון מיט suits, זיי וואלטן נישט survive ט ירושלים, א נאכט וואלטן זיי נישט survive ט ירושלים מיט די ישוב הישן, אין חברון יא, אין חברון איז געווען. ס'געווען זייער relaxed. יא. okay. דאס איז א picture פון די ישיבה תרפ"ח, 1928, נאכדעם איז די ישיבה געשטאנען פאר נאך איין יאר ביז תרפ"ט, תרפ"ט, קום אריין די קומענדיגע room און מען גייט זען אביסל וואס איז געשען אין תרפ"ט. so ווען מען רעדט פון תרפ"ט איז איז ביז יעצט, ביז יעצט האט מען גערעדט. די room האט מען נישט אזוי שטארק design ט. מען האט עס גע design ט אנדערש, מען האט עס אה מען האט עס געלאזט, מען האט עס געלאזט שטיינער, מען האט עס געלאזט שטיינער. א שווארצע דאך, וואס איז דא א שווארצע דאך? איך גיי שוין דערציילן וואס איז תרפ"ט. שווארצע וואנט. איך גיי שוין דערציילן וואס תרפ"ט איז. ווען מ'איז אריין, ווען ביז דא איז געווען, מ'רעדט פון טויזענטער יארן history, הונדערטער יארן history, אין די צימער 24 שעה. okay. לאמיר גיין אביסל אין time צוריק. ווער ס'וועלדיגט דא אין ארץ ישראל? די British. נאך די ערשטע וועלט מלחמה, די British האבן אנגענומען, האבן איינגענומען ארץ ישראל, און זיי זענען געקומען און צוגעזאגט אז מ'גייט געבן די לאנד פאר די אידן. ווען די British זענען אנגעקומען נאך די וועלט מלחמה, זיי האבן צוגעזאגט מ'גייט געבן די לאנד פאר די אראבערס. חוץ פון trouble איז גארנישט געשען. זיי האבן נישט עכט געוועלטיגט ווייל זיי האבן נישט געהאט קיין מענטשן אין די לאנד זאלן עס זיי האבן נישט געהאט, אויפסעטן. זיי האבן געברענגט זייערע מיליטער, זייערע police, זייערע. יא, but די מענטשן אליין האבן נישט געהאט. זענען געווען די locals, די local אידן און די local אראבערס, און די British האבן צוגעזאגט פאר ביידע אז מען גייט געבן פאר ביידע די לאנד. אבער זיי האבן אפילו נישט געהאט קאנטראל אויף ביידע, ווייל די locals האבן עס גע run ט. ממש אזוי. חוץ פון trouble איז גארנישט געשען. ממש, איך זאג דיר ס'איז פרעות ווי די אראבערס האבן געקענט מאכן, די אידן האבן געטרייט צו קויפן לאנד און און עס אויפבויען און און מאכן פון דעם עפעס און ארבעטן די פעלדער און ארבעטן די לענדער, און די אראבערס האבן אלעס געטון אז ס'זאל נישט געשען, די געזעצן פון די Ottomans אז מ'האט קיינמאל נישט מבטל געווען אז מ'טאר נישט פארקויפן קיין די אראבערס טארן נישט פארקויפן קיין לאנד פאר אידן, מ'האט פארקויפט ווייל פאר געלט טוען די אראבערס אלעס. אבער לאמיר צוריק קומען צו די זומער פון תרפ"ט. די זומער פון תרפ"ט איז געווען די, ס'איז געווען זייער אנגעצויגן, רוב British officers זענען געפארן אויף vacation קיין כ'ווייס ווי אינדיע וואס אויך איז געווען אונטער די British, אדער אנדערע פלעצער וואס מ'איז אלץ ארום געפארן, ענגלאנד צוריק, און. ענגלאנד האט גערולט כמעט אין די גאנצע וועלט. יא, זיי האבן געוועלט, זאגט מען יום טוב ערליך זאגט, ס'איז זיי געווען ענג אין לאנד, האט מען האט מען האט מען האבן זיי איבערגענומען די גאנצע וועלט האבן זיי איבערגענומען. okay, so לאמיר צוגיין אביסל אביסל פאר די history פון 1929, די British האבן אויסגעוועלט די מופטי, כאילו די Arab די leader זאל זיין אין ירושלים האט ער געהייסן חאדזש אמין אל חוסייני, אל חוסייני, א גרויסע רשע, איז ער געווען א געווען פון די גרויסע משפחה די חוסייני משפחה אין ירושלים, און ער האט געהעצט זייער אסאך די אראבערס קעגן די קעגן די אידן, דרך אגב דו ווייסט אז חאדזש אמין אל חוסייני האט געטראפן היטלער? ער האט געוואלט מיטהאלטן מיט היטלער אז מ'זאל ענדיגן די אידן דא אויך אין ארץ ישראל וואס ברוך השם היטלער איז קיינמאל נישט אנגעקומען ער איז נישט אנגעקומען צו די ער איז זייט, אנגעקומען די זייט אבער דער חאדזש אמין אל חוסייני איז געווען א זאגט מען ער האט געארבעט מיט ער איז געווען א גרויסער רשע איז ער געווען ער האט געהעצט זייער אסאך די אידן. ס'איז געקומען אין די זומער פון 1929 August. און ערב שבת פרשת עקב, אראבער איז געקומען צו פארן אויף זיין טוסטוס, א moped איז געקומען צו פארן פון אל קודס, דו ווייסט וואס אל קודס איז? ירושלים, צו אל חליל, דו ווייסט וואו איז אל חליל? חברון, אויף אראביש, ער איז געקומען צו פארן, אראבער איז געקומען צו פארן און אנגעפאנגען צו העצן די local אראבערס צו די, אז אין ירושלים די אידן האבן איינגענומען הר הבית און מען גייט אנפאנגען צו בויען די דריטע בית המקדש, אין ירושלים למעשה איז גארנישט געווען, ס'איז אבער נאכנישט געווען קיין WhatsApp צו קענען confirm ען וואס איז אמת און וואס איז נישט, די אראבערס אין חברון וואס ביז יעצט האבן זיי געלעבט גוט מיט די אידן, מ'האט געהאנדלט, מ'האט געוואנדלט צוזאמען זייער פיין און וואויל, אבער זיי זענען געווארן אנגעהעצט, אראבער מ'העצט אן ווען ס'קומט צו אל אקסא, ווען ס'קומט צו אל חרם אל שריף מיט די הר הבית, דארטן ווערן זיי אביסל אל אנגעהעצט. אקסא איז די גאלדענע זאך אויף הר הבית, דאס איז די אראבישע. יא, און זיי זענען אריינגעלאפן אין די ישיבה, ישיבת סלאבאדקע, מ'איז אריינגעלאפן פרייטאג נאכמיטאג, וואס האט מען געטראפן? א ליידיגע ישיבה, אלע בחורים מ'גרייט זיך אויף א שבת, חוץ פון איין בחור. וואס האט מעביר סדרה געווען? א עילוי, ממש א עילוי, א זייער א ממש א חשוב'ע בחור, ער האט געהייסן שמואל הלוי ראזענהאלץ, געזעצן און געלערנט, פלוצים אינמיטן לערנען כאפט ער א שטיין, ער כאפט זיך אויף וואס גייט דא פאר, און ער איז געלאפן צום טיר, ער האט געוואלט ארויסלויפן, און נעבעך דארטן איז ער געבליבן, ער איז געווען די ערשטע קדוש ערב שבת פרשת עקב י ז אב. August 23. עס איז געווען נאך א גבאי וואס ער האט אויך מסדר געווען די שול אבער ער האט זיך ער האט זיך מצליח געווען צו באהאלטן. מען איז געקומען שנעל צו די פאליס צו די British officers האבן אביסל בארואיגט די מצב. ס'איז שטיל געווארן און זיי האבן געזאגט אז ווער ס'גייט זיך באהאלטן שבת ביי זיך אינדערהיים ס'גייט זיין אלעס שטיל ס'גייט אריבערגיין און די British האבן געמאכט זיכער אז יענע שבת פון אלע officers קיינער האט נישט געהאט קיין guns שבת צופרי. די אראבער זענען געגאנגען ווייס איך מען דארף דאווענען מען גייט די race, זיי זענען געגאנגען פון טיר צו טיר, פון הויז צו הויז, כמעט וואס דו האסט געהערט די נייעס וואס מען האט געהערט אין שבת שמחת תורה צוויי יאר צוריק October 7, וואס מען האט געהערט וואס די אראבערס האבן פון עזה האבן געטון אין עוטף עזה, כמעט די זעלבע מעשות קען מען הערן אין חברון, י ח אב תרפ ט, August 24, 1929, פרשת עקב. ס'האט זיך געענדיגט מיט דעם, נאך איך ווייס נישט וויפיל שעה, וואס א די British officer וואס האבן געפילט אז זיי זענען אין danger, האט מען דעמאלטס געגעבן א שיס אין די לופט, מען האט דעמאלטס צוריק געגעבן די guns, און ס'האט זיך אפגעשטעלט. ווען זיי טוען עס מיט א האלבע שעה א שעה פריער, וויפיל האט מען געקענט ראטעווען? ווער ווייסט. סאו זאגסט דאס איז געווען די אלטע October 7, דאס איז געווען דאס איז די געווען מעשה וואס איז געווען. דאס איז געווען די פרעות תרפ ט, דרך אגב, מען דארף וויסן, פרעות תרפ ט איז נישט געווען נאר אין חברון, ס'איז געווען אין גאנץ ארץ ישראל, אין ירושלים, אין צפת, אין טבריה, אין יפו, אין עכו, אין עזה, אין עזה איז געווען א אידישע קהילה ביז תרפ ט. אין שכם איז געווען א אידישע קהילה. די moped guy האט ארומגעפארן איבעראל? ניין, ווייל יעדע פלאץ, ס'איז נישט, זיי האבן נישט געהאט נאר איין moped. אה, מ'האט decided צו מאכן א מצב פאר גארנישט. יא, יא, ס'איז געווען, ס'איז נישט נאר, ס'איז געווען based אויף פאלשע evidence. ס'איז נישט אלעס אויכעט, אבער ווייס איך, די אראבערס דארף מען נישט צופיל מ'דארף plain איינער זאל אונטערדרייען. ממש אזוי, ממש אזוי, אבער חברון האט געכאפט די גרעסטע קלאפ, חברון האט געכאפט די גרעסטע קלאפ. ווייל ס'איז געווען א קליינע פלאץ. נישט נאר אז ס'איז א קליינע פלאץ, ס'איז אויך נישט געווען אין ירושלים, איז געווען ווען די אראבער זענען געקומען צו לויפן קיין מאה שערים און אונגארישע הייזער, מ'האט געהאט guns, די היימישע האבן געהאט, ס'איז געווען איינער האלצמאן, האט געגעבן א שיס דעם ערשטן אראבער, ער איז געפאלן, די איבעריגע זענען אלע אנטלאפן, אין חברון איז נישט געווען ווער זאל זיך שלאגן, ס'איז נישט געווען קיין protection, מ'האט זיך פארלאזט אויף די British און די British האבן גארנישט געטון, און אזא פנים האט עס געהאט. די בילדינג וואס אונז זעמיר יעצט הייסט בית הדסה, דאס איז א צימער פון די שפיטאל וואס איז געווען דא, איינע פון די צימערן וואס מ'האט חרוב געמאכט, ממש פארברענט. ווער איז דאס? so דאס איז די הויז, 70 מענטשן האבן זיך באהאלטן אין די הויז. און מ'האט אויסגע'שחט'ן אלע? נישט אלע, ניין ברוך השם א חלק זענען געבליבן, ס'איז געווען איין א עפעס א זייטיגע צימער עפעס מיט א toilet וואס איך ווייס 30 מענטשן האבן זיך דארטן אריינגעשטופט, די אראבערס האבן נישט באמערקט אז דארטן איז דא א צימער, און אלע פון יענע צימער זענען געבליבן. דא איז א רשימה פון אלע קדושי חברה, מ'רעדט דא פון 63 נעבעך זענען אומגעקומען, מ'האט געמאכט א גרויסע לוויה די קומענדיגע זונטאג מאנטאג האט מען געמאכט א גרויסע א זאגט מען א קבר אחים הייסט עס, א חלק האט מען אפילו נישט געקענט דערקענען ווער זיי זענען, אויף אזוי ווייט, פארברענט, גע'גנב'עט, גע'רצח'עט, דאס די ערגסטע זאך וואס מען קען נאר. נאכדעם האט זיך געענדיגט די ישוב אין חברון, די British האבן אוועק גענומען אלע אידן פון חברון, מען האט פרובירט צוריק צו קומען, צוויי יאר שפעטער תרצ"א איז געווען א אידן האבן פרובירט צוריק צו קומען, ביז תרצ"ו אן קיין הצלחה, א קהילה איז נישט געווען, ביז אין 1948 אין תש"ח איז נישט געווען ווער זאל זיך שלאגן אין חברון, און חברון איז פארשטייט זיך אטאמאטיש געפאלן ביי די ירדענער, ביז 19 יאר שפעטער, 1967 איז, לאמיך אריינגיין די קומענדיגע נאר, וועט מען זען. 1967 איז וואס? איז 1967 איז תשכ"ז איז געווען די זעקס טעג מלחמה. אה יא. די זעקס טעג מלחמה איז געווען א וואך פאר שבועות האט זיך עס געענדיגט, די דריטע טאג פון די מלחמה האט מען איינגענומען ירושלים, די פערטע טאג פון די מלחמה האט מען איינגענומען חברון, מערת המכפלה, וואס מען האט געטראפן איז געווען א חורבן, די אראבערס וואס מען האט נאר געקענט חרוב מאכן. חברון איז געווען חורבן. יא, חברון וואס די ווארט חברון איז באהאפטן, חבר וואס מען באהעפט, איז געווען ממש איז געווען ממש א חורבן, און צוביסלעך צו ממש די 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 בית החיים מען האט אויסגעאקערט, עס איז געווען די שול פון אברהם אבינו וואס איז געווען א שטאל פאר ציגן מיט שאף, ממש ממש אזוי ווי א חורבן. פסח תש"ח, כמעט א יאר שפעטער, וואס איז געווען א וואך פאר שבועות, קבוצה פון משפחות, מען גייט צוריק קומען קיין חברון, מען האט געדינגען פון די אראבערס פארק האטעל, אין די האטעל פארק, און מען האט זיך אריינגע move ט, מען האט גע'כשר'ט א kitchen, און מען האט די rooms מיט מיט די מייז און מיט די אראבערס און מיט די גאנצע זאך וואס מען האט געהאט דארטן, מען האט זיך אריינגע move ט, פאר אפאר וואכן איז מען געווען, ס'איז געווען נייעס, מען האט גערעדט, אידן זענען צוריק געקומען קיין חברון. דאס איז 1968. די government, די ציונים האבן נישט געהאלטן דערביי, מען האט נישט געוואלט אז די אידן זאלן צוריק קומען. די government האט נישט געהאט קיין ברירה, מען האט זיי געגעבן א גרויסע בילדינג, וואס וואס די בילדינג איז געווען די ממשל, וואס די בילדינג איז געווען אויסגעשטעלט ווי א ח', אין איין חלק איז געווען די offices, די government offices מיט די police, מיט די army, מיט די, יא, איין חלק איז געווען די משפחות וואס האבן זיך אריינגע move ט, דעמאלטס האט די government געגעבן פעלדער ארום חברון, געבויט א שטאט וואס דאס איז היינט קרית ארבע. לאמיר צוריק גיין צו קרית ארבע, די אידן האבן געוואוינט, די government, די ציונים האבן געגעבן פעלדער אז מען קען אויפשטעלן א שטאט קרית ארבע, אבער ווי נישט ווי, די אידן האבן דווקא געוואלט צוריק קומען קיין חברון. יעדע מאל וואס די אידן זענען אריינגעקומען עפעס א בילדינג אין חברון, עפעס א הויז וואס אידן האבן גע own ט אמאל, די ציונים האבן ביז א טאג צוויי פארשיקט. מ'האט געזוכט א פלאן וואס מ'קען טון אז מ'זאל יא בלייבן. זיי זאלן לאזן בלייבן. אז יא. מ'איז ארויפגעקומען מיט א genius idea, הרב משה לעווינגער מיט נאך אפאר משפחות, אויב פרויען מיט קינדער קומען, גייען די ציונים נישט ארויסווארפן. מ'רעדט דא פון 30 פרויען מיט קינדער. מ'האט גענומען א truck, מ'האט אנגעלאדן וויפיל מ'קען זאכן, און אויכעט פרויען מיט קינדער. מ'האט געזוכט א הויז וואס איז ליידיג, וואס מ'קען אריינגיין. בית הדסה. אה, שוין ווייטער די פלאץ. דא, די פלאץ, די בילדינג איז געווען די ערשטע פלאץ וואס אידן זענען צוריק געקומען וואס מ'איז געבליבן, פארשטייט זיך ביי די main entrance איז געווען א חייל געשטאנען און אכטונג געבן אז קיינער, מ'האט געוואוסט אז אידן פלאנען אריינצוגיין, קיינער זאל נישט אריינקומען, אבער זיי זענען נישט געקומען פון די front door, זיי זענען געקומען פון די back, פון די פענסטער, מ'האט געלייגט א לייטער, ס'איז נישט דא קיין electricity, ס'איז נישט דא קיין running וואסער, ס'איז נישט דא קיין toilets, ס'איז נישט דא קיין shower, ס'איז נישט דא קיין kitchen, ס'איז גארנישט דא, ס'איז געווען א קליניק, און ס'איז חרוב שוין איבער 40 יאר. די חייל שטייט אויבן ווי מענטשן קומען, ער קומט אריין אינעווייניג, ער גייט קומט אראפ די טרעפ, און פון ווי קומען ענק אן אהער? וואס טוט מען מיט זיי? די פרויען האבן געמיינט אז ס'גייט נעמען א טאג צוויי און די ציונים גייען זיך בייגן אביסל, ס'קומט אריבער א טאג צוויי, מ'האט געמאכט barbed wires ארום די גאנצע בילדינג, ווער ס'איז אינעווייניג בלייבט אינעווייניג, ווער ס'איז אינדרויסן קען נישט אריין, ווער ס'גייט ארויס קומט נישט צוריק אריין, ס'גייט אריבער א וואך צוויי, ס'גייט אריבער א חודש צוויי, די מענער אין קרית ארבע, די פרויען מיט די קינדער דא אין די דא, בנין. איין יונגל האט זיך נישט גוט געפילט, מ'איז געקומען א דאקטער באזוכן, וויאזוי לעבט מען דא? וויאזוי עסן? וויאזוי? ניין, עסן האט מען געברענגט, עסן מ'האט געברענגט עסן, מ'האט געגעבן packages, ס'איז דא די pictures ווי מ'שלעפט אריין די packages מיט עסן, און מיט מיט טרינקען, מ'האט געברענגט וואסער, ס'איז אריבער פסח, משפחות האבן זיך אביסל געטוישט, מ'האט געלאזט אביסל די די א חלק פון די מענער, מ'קען קומען אויף שבתים, פרייטאג צונאכטס פלעגט מען קומען, מ'פלעגט עסן סעודות אביסל, ס'האט זיך אביסל זאכן אזוי גרינגער געווארן אביסל, ביז ערב שבת י"ז אייר, דאס איז די טאג פאר לג בעומר, די שבת פאר לג בעומר, זונטאג איז געווען לג בעומר מיין איך, אדער שבת איז געווען לג בעומר, תש"מ, מ, תש"מ, תש"מ, ווייל ל"ט איז מען אריין, מ', תש"מ, און פרייטאג צונאכטס איז געקומען זייער אסאך בחורים פון קרית ארבע, ישיבת מיר, מ'איז געקומען אויפלעבן די פרויען, מ'פלעגט זינגען אשת חיל פרייטאג צונאכטס, אביסל אויפלעבן די מצב, אריבער די גאס פון די בילדינג האבן זיך באהאלטן טעראריסט אראבערס האבן זיך באהאלטן, קיינער האט נישט געוואוסט פון דעם, עס איז בשעת'ן זינגען און טאנצן אנגעפאנגען צו שיסן, און נעבעך זעקס זענען נעבעך אומגעקומען, און עטליכע און צוואנציג פארוואונדעט געווארן, ברוך השם פון די משפחות וואס האבן געלעבט דארטן איז קיינער גארנישט פאר קיינעם גארנישט געשען, ממש קליינע קלייניקייטן, אבער נאכדעם איז געקומען א בחור פון די ישיבה פון ירושלים, מען דארף דאך לערנען משניות, לערנען נשמת די קדושים, האט מען געעפנט א ישיבה אין איינע פון די צימערן פאר חודש, די חודש האט זיך געצויגן, היינט איז עס א גרויסע ישיבה, ישיבת שבי חברון, האט זיך אנגעפאנגען פון די בית הדסה, אין פסוק שטייט ביי מצרים שטייט כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ, ליידער ליידער דא אין חברון. זייער אסאך וואס מ'האט באקומען permission צו מאכן איז נעבעך געווען נאך א יעני עושה, נאכדעם וואס מ'האט געכאפט א פליק א קלאפ האט מען באקומען. so היינט חברון, וויאזוי זעט אויס היינט חברון? מ'גייט זען אביסל אינדרויסן אויכעט, אבער חברון, דאס איז די משפחות וואס וואוינען דא, מ'רעדט דא פון 150 אידישע משפחות וואס וואוינען היינט אין חברון, איך מיט דיך, אונז אלע קען מען ארומשפאצירן אין חברון מיט א רואיגקייט, טאקע וועגן די מסירות נפש פון די משפחות. דאס איז פארקויפן פאר מיין client פונקט אזוי ווי נעכטן, אזוי ווי ס'האט זיך פארקויפט לעצטע וואך, 200,000 שקל ווייניגער איז דא א deal, אז נישט איז נישט שום קיין deal. איין רגע רגע, דאס איז פאר דיך, זאלסט וויסן אז איך handle פאר דיך אפילו ווען דו ביסט נישט דא, אפילו דו ווייסט נישט, דאס איז וואס די געטי גרופ מאכט, מען זארגט זיך פאר דיך, מען negotiate פאר דיך, מאכט זיכער דו באקומען די בעסטע פרייז וואס קען זיין. Wow, איך זעה ווי שטארק דו האסט ליב חברון, און איך זעה ווי דיין passion איז אז דו ווילסט פארשטיין יעדע detail, דאס איז סתם זאכן וואס איז אויב איינער איז באמת אינטערעסירט צו וויסן וועט ער study ען וועט עס וויסן, סתם מענטשן וואלטן סתם אזוי נישט אנגעקומען צו די information, חוץ פון וואס דו טוסט עס פאר ביזנעס און tourism, וואס איז דיין vision אויף די פלאץ? וואס איז עס היינט און וואס ווילסטו עס זאל אויסזען ווי? די אמת איז, איך וואונדער זיך צו איך האב עס אנגעפאנגען אלס א ביזנעס, צו ס'איז פשוט געווען א passion און די passion איז געווארן שפעטער א ביזנעס. וואס איז די passion אבער? פון וואו ס'קומט, די אמת איז ווי, איך האב אייביג ליב געהאט ארץ ישראל, אלס איך בין אויפגעוואקסן אין מאנטריאל, מיין טאטע פלעגט אלע יארן רעדן פון ארץ ישראל, ער האט ער אליינס האט אלע יארן געוואלט קויפן מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק, ער זאל זוכה זיין טאקע ארויפצוקומען וואוינען נאך זאגט מען ווילאנג מען קען נאך גיין אויף ביידע פיס געזונטערהייט בעזר השם זאל ער ארויפקומען טאקע קיין ארץ ישראל. פאר מיך צו קומען אנקומען קיין חברון איז געווען. א חלום. איך ווייס נישט אויב ס'איז געווען א חלום, איך מיין ס'איז געווען א השגחה פרטית. פשוט די באשעפער האט מיך צוגעפירט איך זאל אנקומען אהער, ס'איז נישט געווען אין מיין פלאן. ווען איך בין ארויפגעקומען דא וואוינען אין ארץ ישראל, חברון איז נישט געווען אויף מיין list. איך בין אנגעקומען. וואס איז דיין vision אויף די area זאל זיין? פארוואס פארוואס ביסטו אזוי passionate about די פלאץ? וואס ליגט דא מער ווי any אנדערע זאך? חומש בראשית, א chunk פון חומש בראשית איז געבויעט אויף די בערג. תנך, רוב מעשות פון תנך איז געבויעט אויף די בערג. און היינט זעמיר אונז כאילו ס'דא מענטשן וואס יא זייער פיין אבער וואס האב וואס האב איך מיט עס? וואס האב איך מיט וואס האב איך מיט ארץ ישראל בכלל? און אז איך קום שוין יא רוב מענטשן וואס קומען קיין ארץ ישראל, ירושלים. ירושלים זייער פיינע וואוין, if you can afford it, אויב דו קענסט afford ן, ווען איך בין געקומען, איך האב נישט געהאט קיין עלטערן וואס זאלן מיך געבן, ווי זאגט מען, אויסצאלן, איך בין געקומען אויף מיין אייגענע חשבון, איך האב געדארפט זוכן א פלאץ וואס איך קען ענדיגן די חודש, און ווי זאגט מען, איך האב געזוכט א ביליגערע פלאץ און איך בין אנגעקומען צו א מושב, מושב מעון. so לויט ווי איך פארשטיי איז אז די basically די קוקסט אן אז רוב חומש בראשית איז אין חברון, די תורה איז based אסאך ארום חברון, אסאך אנדערע פלעצער אויכעט. תנך אויף די בערג, יא. אבער פון די צווייטע זייט איז אויב מען וואלט געקענט גיין אויף הר הבית וואלסטו אויך געגאנגען הר הבית. 100 percent. מ'דארף בויען די בית המקדש. יא. so דו מ'דארף ברענגען א קרבן פסח. exactly. so דו זאגסט אז basically חברון איז א זאך וואס ערווארטעט דיך זייער שטארק אין צייט אז ס'איז געווארן אזוי פארלאשן, און דו try סט עס צוריק אויפלעבן מיט דיין knowledge, מיט דיין tourism, מיט דיין רעדן וועגן דערפון. דו ווילסט זען א אידישע קהילה דא לייכטן און שיינען ever ווי הלוואי, before. הלוואי, איך זאג אויך פון דיין מויל צו גאט'ס אויער, הלוואי, נישט נאר, נישט נאר פון דיין מויל צו גאט'ס אויער, און צו אונזערע הענט. אונזערע הענט. so דו אטעמסט, דו אטעמסט די פלאץ. ס'מיינט אז דו האסט אריינגעלייגט אזוי סאך effort צו וויסן, נישט איבערצוגעבן פאר א צווייטן, just עס אריינצונעמען אין זיך. 100 percent. Happens to be אז דו האסט עס, דרך אגב, ווילסטו עס איבערגעבן. זייער אסאך מעשות וואס איך ליין איז פאר מיך. פאר מיך, איך דערצייל נישט אלעס, איך קען אפילו נישט דערציילן אלעס. די idea, די overall idea אז צו זען ווי א מענטש לייגט זיך אזוי אריין אין עפעס וואס דו האסט אזא passion, איך ווייס נישט, פאר מיך איז עס זייער אינטערעסאנט ווייל ס'איז סתם א זאך וואס איך וואלט אפילו נישט אנגעקומען צו וויסן וועגן, אבער because איך האב דיר געטראפן, because דו האסט אסאך information אויף די פלאץ, און ס'איז interesting to see, ווייל איך בין אויך נייגעריג צו וויסן וואס טוט זיך אין חברון, אויב איך קען וויסן, I'm happy אז איך האב דיך געטראפן און געקענט איין זאך אריינפירן וואס איך וויל איז דאס אז די מערת המכפלה, זייער אסאך אידן ווען מ'קומט קיין מערת המכפלה, יא. אבער זיי ווייסן נישט אז חוץ פון מערת המכפלה ס'איז דא אזוי סאך מער אין חברון. חברון איז בכלל נישט מערת המכפלה, ס'איז געווען. ס'איז אויך, מערת המכפלה איז אינדרויסן פון די אלט שטאט חברון. יא, ס'איז דא מערת המכפלה און נאכדעם איז דא א גאנצע זאך ארום און ארום. Okay, so וואס נאך קען מען קען מען לאמיר זען וואס נאך מ'קען אלץ טון, איז לאמיר גיין ווייטער לאמיר זען ווי מ'קען אלץ. קודם שלום עליכם, כ'האב ליב דיין קאפל, איך love די style, דיין דיין היטל אויך, ווייל איך האב מיך אפאר מאל איינגעהאלטן פון לאכן. נו, יש פה חנויות שמוכרים את זה. כ'לאוו די authenticness, ווייסט כ'מיין, די פלאץ, די. אונז זעמיר דא ביי די בנין פון די שדה חמד, די שדה חמד האט געהייסן רבי חיים חזקיה מדיני, ער איז געווען איינער פון די רבנים וואס איז געווען דא אין חברון ארום 120 יאר צוריק, האט ער געוואוינט אין די בנין וואס האט געהייסן בית רומנו. רמאן איז געווען א איד פון אינסטאנבול וואס ער האט געבויעט א ריזיגע פאלאץ אינדרויסן פון די אידישע פערטל, ער האט דא אויך געבויעט א שול בית הכנסת האינסטאנבולי, תרל"ו רעדט מען פון דא, וואס מען זעט דא די דאס איז א חלק פון די. זייער שיין די colors. יא, שפעטער איז עס געווארן א א די א ליבאוויטש, ליבאוויטש האט עס אפגעקויפט שפעטער, ליבאוויטש האט געמאכט די ישיבה ישיבת תומכי תמימים ביז די ערשטע וועלט מלחמה, עס איז געווען אין די בילדינג איז געווען די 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 ישיבה, און נאך די ערשטע וועלט מלחמה איז עס אריבערגעגאנגען צו די British, זיי האבן עס איבערגענומען, נאכדעם וואס מען האט אויפגעשטעלט די ישיבה שבי חברון האבן זיי זיך אריינגעמופט דא אינעווייניג, און די ישיבה האט דא 400 תלמידים וואס לערנען דא, זיצן און לערנען. היינט איז אלע געשעפטן, אראבישע געשעפטן, פארמאכט אין די אידישע געגנט. ס'איז נישט דא קיין איין, פארוואס? ווייל חוץ פון trouble האבן זיי גארנישט געמאכט. ניין but ווער own ט די אלע פלעצער? איז היינט. כ'זעה דאס איז אפן. יא, היינט האט עס גע own ט פאר ביי די אידישע, ביי די אידישע האט מען עס איבערגענומען. ס'שטייט דא זייער אסאך וואס ס'איז א public, דאס וואס איז גע own ט ביי די ביי חברון ביי די מועצה. eventually גייט מען עס איבערבויען, מ'גייט מאכן דא הייזער און מ'גייט צוריק אריינגיין. דאס איז beautiful. אלע buildings, דאס אראבערס? יענץ איז זייער אסאך זענען אראבערס דארט אויבן. הערליך שיין דא, כ'מיין היינט איז די ערשטע מאל ס'רעגנט אזוי שטארק אין 12 יאר זאגט די נייעס. יא, עס האט שוין גערעגנט ברוך השם די יאר אין חברון. יא אבער ברוך השם אין חברון איז רואיגער אביסל. My name is Yishai, I'm the spokesman for the Jewish community of Hebron, and I also am here in Efrat, I'm also a councilman, and I'm also a YouTuber. To me one thing is for sure, it's פשיטא, it's פשט, it's simple, and that's we're in a time of קיבוץ גלות. The ingathering is happening. If you don't see that, to me that's like a blindness. There is a קיבוץ גלות. And then there's the other aspects of גאולה that you see that ארץ ישראל is flourishing. You see that ארץ ישראל is flourishing. You go to, you, you go to, you go to, you go to Flatbush, you go to the wine store, the wines are from ארץ ישראל. That's an amazing fact of the flourishing of ארץ ישראל. So, so those things are obvious to me. And I also see more and more Yiddishkeit all the time happening in ארץ ישראל, all the time. And this war changed a lot of hearts. There's a lot more Shabbos. Tzitzis. There's, a, there's tzitzis, there's Shabbos, there, there's a, what Yeah, we call in Hebrew 100%. כמיהה, a yearning, a yearning. I think that we're living in a, in a great time, an amazing time, but we have to see it. We have to yearn for it. I, I find, can I tell you a story? Sure. Got one story for you. Story, never forget the story. Story is always good. I love, I love one of the most, the greatest things in New York, and the most, one of the most Jewish things that I love is B&H. I love B&H, right? I love it. I love B. I'm crazy about. I go to B&H. It's like a. But not the bill afterwards. I, I the bill, but that's part of it. You know what I mean? It's like ארץ ישראל. Things cost stuff. It's like getting married. You know, it costs stuff. So, you know, I go to B&H. This was years ago. At the time, I was living in Beit El, and I go to check out. So the guy asked for my credit card. You know, you, you, you know how you check out? You got to go pay first, then you pick up the stuff. Yeah. So I go there. There's two Hasidic guys sitting together, two Hamish guys. He goes to me, "Where are you from?" I said, "I'm from Beit El." He goes, "Ah, Beiskel." And then he goes, "You still have 5,000 people living there?" I'm like, "Yes." He goes, "You still drive around that road around Ramallah, the bypass road?" I'm like, "Yes." He asked me more and more questions. I go, "So when was the last time you were in ארץ ישראל?" So the guy next to him goes, "He's never been to ארץ ישראל. He's never been. He loves it so much. He memorizes the map. He knows everything." I said, "Wow, like this, this person has a, has a yearning for ארץ ישראל. He can't go because he's Satmar or whatever it is, but like he loves it. He yearns for it. And, and I think that that's, that's what's happening with a lot of Jews. They yearn for it. They want to be part of it. And it's an, it's in a sense, it's a great time that we're living in. We were sitting Efrat- today in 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 at the Kever Yishai, Oh. and and like he was like, "Wow, it's such a pleasant place to sit." Yeah. And I always say, The "There's a guy named Yishai. It's the same gematria, you know, Yeah. Yishai and Yishai." And he's like, Listen, we, we, sh- we should not allow our land to look bad. Our holy places should not look bad. They should look good. When a person comes there, they should be like, wow, the Jewish people care about this place. Because if it's not, it's a chil Hashem. And chil Hashem is bad. We should not be doing chil Hashem. We love the Yiddish speakers. God bless them. Be connected. Come to ארץ ישראל. Visit us. Be part of it. Buy a piece of property. Buy some Jewish wine, Hebrew wine from the land of Israel. Yeah. You know, just, just take a, come with Davidovich. Come with a, a siur. You're going to love it. This guy, kol hakavod with your shlichus. Thank you, thank with you. your amazing work. We Thank love you it. for your time, and I appreciate it. Yeah, Yeah. it's going to be a great project. It's Amen. shame. Amen. Absolutely. וואס איז ענקער חידוש? קודם כל, זיי איז דער book. דער book איז options אין גאנץ ישראל, וואס אונז קען העלפן מענטשן קויפן דירות. דער חידוש איז, אז אונזערע פרעזידענטן דווקא דערביי מאכן זיכער, ער באקומט די בעסטע option וואס איז דא available פאר די בעסטע פרייז און מען באגלייט אים די גאנצע צייט, ס'איז buyers representatives, buyers advocates. און דען קומען מיט די life experience אנשטאטס איך זאל דארפן האבן די life experience. Exactly. און זיכער מאכן אז קיינער נארט אונז נישט אויס, קיינער געט אונז נישט wrong פרייזן אדער ווילן זיי אריינכאפן א deal, און אלעס וואס מען דארף טשעקן, אראפגיין אין די הויז זיכער מאכן ס'איז די quality, נישט טאמער איך קויף די הויז נישט זיכער מאכן אז ס'קומט מיט די appliances וואס מ'האט צוגעזאגט, קומט מיט אלע זאכן וואס מ'דארף האבן. זאגסט עס גוט. יא. Best value for the money, מאך זיכער די rights און interest are protected און מ'באקומט די best value for the money. איך האב גערעדט מיט איינעם וואס האט געקויפט 9 יאר צוריק א דירה אין ארץ ישראל דא, ער זאגט די complications וואס איז געווען פאר אים just צו קויפן א דירה, א basic דירה, ער האט געזאגט ער פארשטייט נישט וואס עס דארף זיין אזוי complicated דא, I guess ער איז נישט די איינציגסטע וואס האט עס, און איך הער זאגן מענטשן וואס וואוינען אין ארץ ישראל האבן די problems. 100%, מענטשן האבן פראבלעמען, מען ווייסט נישט וואס מען קויפט, מען ווייסט נישט וואס מען פאלט אריין, אונז זענען דא טאקע וועגן דעם, איך וויל אויך אז מענטשן קענען אויך אינוועסטן און מאכן שיין געלט, אויב מען מאכט עס ריכטיג איז עס אויך זייער גוטע investment, און אויך דא options אין גאנץ ארץ ישראל, מען קען העלפן יעדער איינער לויט זיין budget. So ווי קומט די קאץ אריבער די וואסער? גראדע איז גוט געפרעגט ווייל אונז רופן זיך your bridge home, צווישן לאנדאן און צווישן אמעריקע און ארץ ישראל, צווישן לאנדאן און ארץ ישראל איז דא א גרויסע ברידזש וואס מענטשן דארפן אריבער גיין, אונזערע זאך איז אונז העלפן האלטן די מענטש ביים האנט אריבער גיין די ברידזש, נישט מאכן קיין טעות אויפן וועג, און אנקומען די ריכטיגע פלאץ און נישט אריינפאלן אינמיטן, so צו קלינגען איז 718 473 3950. און דאס איז דיין ברידזש אהיים צו ארץ ישראל.